Pamiarsa, krama mawali kauduhang antuk nyokong pamargin program vaksinasi COVID-19, nyujur Bali pinaka provinsi kapertama ngamolihang vaksinasi mastandar WHO. Krama taler kaaptiang nenten ngaluputang prokes COVID-19, yadiastun sampun nrima vaksin. Pemulihan ekonomi Bali. Ketua Komisi 1 DPRD Provinsi Bali, I Nyoman Adnyana, nyarengang samian angga antuk nyokong pamargin program pemerintah vaksinasi massal COVID-19 antuk ngwetuang negara Indonesia digelis bebas saking pandemi COVID-19. Dane nuekang sampun ping kalih ngamolihang vaksinasi. Pinaka wakil rakyat, dane marasa urati tur patut ngicen imba majeng krama Bali, mangda sida dados provinsi pinih kapertama ngamolihang vaksinasi anut ring standar WHO. Kalau urusan vaksinasi sudah dua kali saya vaksin. Jadi saya harap juga masyarakat tetap mengikuti saran dan anjuran pemerintah untuk ikut divaksin supaya kita Bali menjadi provinsi yang pertama memenuhi standar WHO untuk vaksinasi. Malarapan vaksinasi massal COVID-19, Bali kaaptiang sida digelis bebas saking gering ageng COVID-19 sajeroning nglaksanayang sima dresta anyar. Artaya, Bali TV.